E ʻere tō te ʻohipa nehenehe atoʻa, nō te mea nō mātou parau mau metua, nō te faʻanaho i te pae ʻohipa, e nō te haʻamaitaʻi parau mau tamariʻi, e tē vai ra paʻi hōʻē fifi nō terā pae tuhaʻa. I te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei, e faʻatopahia te hora haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, mai te 27 hora i te hepetoma faʻatopahia mai e te fāito 24 hora, e teie te hepetoma hopeʻa i vaiihohia e te mau metua nō te hōroʻaraʻa i tō rātou manaʻo. I te ʻoire nō Papara, i muri i te rāhui i haʻamauhia ā maha matahiti i teie nei, ʻua ʻitehia te faʻatura o te taʻata, inaha, ʻua manuia te rāhui, tē ʻōpua faʻahou ra te tāʻatiraʻa faʻahotu nō ananahi, e faʻaʻere atoʻa i te pāhua i te reira, i roto i te tuhaʻa o tei haʻamauhia a te rāhui. I roto i teie veʻa nā tātou e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau Laurent Jacquemin, e taʻata teie e haʻafaufaʻa faʻahou ra i te parau nō te taofe i te fenua nei, hauriʻi i te tauatini ʻohi tāna i faʻatupu e tāna e faʻaineine ra e tanu roa i roto i te repo. Haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 33 nō teie ʻāvaʻe nō Māti. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, teie ia ʻati o tei tupu i te taiete Batipol i te ʻoire nō Faʻaʻā, ʻati o tei tupu i te hora 2 i teie taharaʻa mahana nei, pae rave ʻohipa tei topahia e teie mau pehaʻa ʻōfaʻi faʻanehenehe, parau paʻi tātou te marbre, i roto i nā pae rave ʻohipa o te pēpē piti, e mea pēpē ʻino roa, ʻua piʻihia te mau faʻehau tūpohe i auahi i te mau mūtoʻi farāni, ʻua ʻiritihia te tahi tītorotororaʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Eddie Tuhiti, nō te piha ʻohiparaʻa a te mau mūtoʻi ʻoire nō Faʻaʻā, uiuihia tōna mau manaʻo e Joseph Poulin. ʻIte nei mātou teie mau pehaʻa ʻohipa nā Batipol ʻāpī i raro. E ravehia ra te Faʻaʻā, te SAMU. ʻIte mātou i terā te pehaʻa i pēpē, te pae pehaʻa i pēpē. Nā mea pēpē mai te, e piti rā, piti huru. E parahihia rā roa atu paʻi te mau mea, te mea, e parau nei marbre, nā tō te reo farāni. E parahihia mai rā roa, parahihia, ʻere mea topa, e parahihia, ʻua hē. Pauroa rātou i rā roa. ʻUa tāpapa atoʻa atu hōʻē tiʻa nō te pū turutaʻa, e hōʻē tiʻa nō te pū faʻatereraʻa o te ʻohipa, nō te rave atoʻa i te tahi tītorotororaʻa i niʻa i te tumu mau a tupu ai teie nei ʻati. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, teie te hepetoma hopeʻa i hōroʻahia i te mau metua nō te māʻiti i te hora haʻapiʻiraʻa a tā rātou mau tamariʻi, inaha, i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei, e faʻatopahia mai te hora haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, mai te 22 hora i te hepetoma, faʻatopahia mai i te fāito 24 hora. E aha te manaʻo o te mau metua, tē tūʻati ra ānei i teie faʻanahoraʻa, e aha te fifi e nehenehe e fārereihia e rātou, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. Faʻatupu i te mau rururaʻa haʻamāramaramaraʻa nā te mau metua, ʻia pāpū rātou ē, e aha te tumu o teie tauiraʻa hora haʻapiʻiraʻa, te ʻohipa mātāmua ia tā te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Vieno i faʻatupu. Nā roto i te mau māʻimiraʻa ʻua ʻitehia ē, tītauhia ʻia faʻatūʻati te hora haʻapiʻiraʻa ʻia au te hora taʻotoraʻa a te tamariʻi. Te fā, ʻia māramarama maitaʻi te metua, e mea faufaʻa roa e ʻia faʻaʻite mai rātou i tō rātou manaʻo. Inaha, i te pae hopeʻa, ʻo rātou te fifi i roto i teie tauiraʻa. I te pae o teie māʻitiraʻa, ʻua hōroʻa mātou hōʻē reo nā niʻa i te piahi, e ʻeiaha rā hōʻē reo nā niʻa i te ʻutuāfare. E ʻua ani atoʻa mātou iā rātou, e ʻia faʻaʻite atoʻa mai rātou te mau hora tano i au tā rātou hiʻoraʻa. Te hora haʻamataraʻa e te hora faʻaotiraʻa, e rā te mea faufaʻa. ʻIa hōroʻa atoʻa mai rātou tō rātou manaʻo i niʻa i te hora. I roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, e ʻere pae tārena haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē tei faʻataʻahia, e toru noa rā. Te fā, ʻia tūʻati te hora e maraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, e te hinaʻaro o te mau metua. Tei pāpū e faʻataupupū roa teie tauiraʻa i te oraraʻa o te mau metua. E ʻere tō te ʻohipa nehenehe atoʻa, nō te mea nō mātou parau mau metua, nō te faʻanaho i te pae ʻohipa, e nō te haʻamaitaʻi parau mau tamariʻi, e tē vai ra paʻi hōʻē fifi nō terā pae tuhaʻa. Faʻatupu-anaʻe-hia te tauiraʻa, e taui roa atoʻa ia te faʻanahoraʻa nō mātou. Tītau-atoʻa-hia e haʻamātau faʻahou i te tamariʻi i teie mau hora ʻāpī. ʻAita vau i pāpū ē ʻua haʻapaʻo ānei hia te hinaʻaro o te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa. Teie rā, mai te peu e ʻitehia te tahi maitaʻi i niʻa i te mau tamariʻi, pāpū e faʻaitoito iho ā mātou. Muri mai te māʻitiraʻa e te faʻaotiraʻa i te mau hora haʻapiʻiraʻa, e ruru faʻahou te fare haʻapiʻiraʻa Charles Viennot e te mau metua. I reira te fare haʻapiʻiraʻa e vauvau atu ai te mau faʻanahoraʻa tē rirohia i te rave nō te haʻapaʻo i te mau tamariʻi ʻia hope te hora haʻapiʻiraʻa, te vāhi fifi, faʻanahoraʻa tāmoni teie, e nā te mau metua e amo i te reira. I te pae nō te oraraʻa poritita, mai tei mātauhia i te mau mahana toru atoʻa e ruru na tō te faʻatereraʻa hau fenua nō te hiʻohiʻo i te mau tumu parau faufaʻa, i teie poʻipoʻi ʻua tupu tā rātou rururaʻa i roto i te ʻoire nō Hitiaʻa o te Rā, taime nō te tāuaparau e te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa e vai ra i roto i teie ʻoire nō Hitiaʻa o te Rā, e tuhaʻa ʻoire teie taiʻohia piri i te 10,000 rahiraʻa huiraʻatira. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. Nā te ʻoire nō Hitiaʻa o te Rā, ʻua riro teie fārereiraʻa e te hau fenua ei fārereiraʻa faufaʻa roa. ʻĀpoʻoraʻa taʻa ʻē teie nō te faʻahiti e nō te vauvau atu i mua i te peretiteni e te mau faʻatere hau i tā rātou mau ʻōpuaraʻa e rave rau i roto i nā tuhaʻa ʻoire e maha atoʻa. Mai te peu rave tātou ia Papeneʻo, te parau o te menema, tē vai ra te parau o teie pape hou i roto i teie faʻa nō Puhi, tē vai atoʻa ra te tīmāraʻa i teie purōmu nō te faʻa rahi, teie faʻa rahi nō Hāpaianoʻo. Tē vai atoʻa ra teie tuʻuraʻa poti ʻia ferurihia, ʻia faʻaotihia, teie tuʻuraʻa poti nō Papeneʻo nei. Tē vai atoʻa ra teie tuhaʻa, te vāhi hōrueraʻa, tā mātou atoʻa te reira aniraʻa, ʻia ferurihia nō te faʻanahoraʻa, te parau o te fāriʻiraʻa i te huiraʻatira nō rāpae, nō te mea, tē rahi roa atu ra te huiraʻatira i rāpae, e tomo mai i roto i te ʻoire Papeneʻo. Nō reira, terā te rahiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa, e tē vai atu ra. ʻOire rahi nō Hitiaʻa o te Rā, tē vai ra te mau tātaʻiraʻa purōmu, tē vai ra te tahi mau ʻeʻaturu ʻāpī, tē vai ra te hāmaniraʻa o teie pū nō te ea i Mahaʻena, e tē vai atu ra, ʻua hohora paurohia e teie faʻatere hau ʻo Jordi. I muri mai i te mau vero ua e te pūai o te vāveʻa i teie mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, ʻua fifi vetahi mau ʻutuāfare i roto i teie nei ʻoire. Fāfā haere te mau pū a te hau fenua i te mau ʻutuāfare tei roʻohia i te ʻati nō te tautururaʻa ia rātou. ʻUa paraparau atoʻa mātou i niʻa i te mau fifi o tei tupu i te mau mahana maʻiri aʻe nei, nō te mau vero ua i faʻaruruhia i teie huiraʻatira. ʻUa tātara paurohia te mau taʻata o tei fifi, e te mau rāveʻa o tei tuʻuhia nō te tautururaʻa ia rātou. E ʻua paraparau atoʻa mātou nō teie ʻōpuaraʻa Google e tāpae mai i ʻō nei, i teie pae tahatai tā tātou e tiʻa nei. Tā te ʻoire ia e hinaʻaro ra ʻia haʻafaufaʻahia te parau nō teie ʻoire nō Hitiaʻa o te Rā, i roto i te ʻōpuaraʻa rahi a Google. Nō teie ʻāpoʻoraʻa taʻa ʻē e te hau fenua, e nō te pitiraʻa o te taime, ʻua manaʻo te peretiteni o te hau fenua nei, e tono atoʻa mai ia i te mau pū, mai te OPH ānei, te DSFE, te SEFI ānei, nō te tauturu pāpūraʻa ia i te nūnaʻa taʻata o teie nei ʻoire nō Hitiaʻa o te Rā. Haere ā te parau nō te ture i māʻitihia e te faʻatereraʻa o te fenua nō te faʻanaho i te tute i te fenua nei, tīaʻihia te pāhonoraʻa nō roto mai te ʻāpoʻoraʻa teitei i te hau nui nō te peretiteni ra nō Pōrīnetia, ʻua ineine te faʻatereraʻa fenua e hoʻi e fārerei i te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiui faʻahouhia e Davidson Bennett. E, nā mua roa e tīaʻi mātou te faʻaotiraʻa a teie piha a te hau farāni, e Conseil d'État. Mai te peu e haʻapāpū mai rātou e faʻaʻorehia teie ture tute tā mātou i haʻamāʻiti. ʻUa ineine mau pū ʻohipa e te mau faʻatere hau nō te haere faʻahouraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻua oti te tārena te faʻaʻāfarohia rotopū ia mātou e te ʻāpoʻoraʻa rahi. Pēhea roa tātou i te oraraʻa poritita, haere tātou i teie nei i te ʻoire nō Papara, haʻamanaʻo na tātou ʻa maha matahiti i teie nei, ʻua haʻamauhia te rāhui i roto i te tairoto nō Papara, faʻanahoraʻa ʻo tei manuia, i teie mahana tē ʻōpua faʻahou ra te tāʻatiraʻa Faʻahou Atu nō ananahi, e faʻanaho faʻahou i te rāhui, teie rā haereraʻa nō te faʻaʻere ia i te pāhua ʻo tei varavara roa i roto i te tairoto nō Papara, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Aromate i te hau, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Samuel Ravatua Smith. On a grandi à Papara et on a vu comment c'était avant. Et aujourd'hui, la ressource est en déclin. E ʻere te reira i te parau ʻāpī, ʻua nuʻu te tau, ʻua rahi atoʻa te nūnaʻa i teie anotau. Rahi atoʻa hoʻi te feiā e tautai noa te faufaʻa moana, ʻaita e faʻaearaʻa. I mua ra i teie ʻereraʻa i te faufaʻa, ʻua hinaʻaro te tāʻatiraʻa faʻahotu nō ananahi e faʻaʻere faʻahou te mau pāhua. L'idée, c'est de faire un jardin de bénitier. Te ʻōpuaraʻa e faʻatupu te hōʻē ʻāua pāhua, e tuʻu ʻāmui te pāhua ʻia ʻōhie te haʻapataraʻa o te mau huero. E nā te ʻōpape e taʻitaʻi te huero i te mau vāhi atoʻa. Dans le lagon et vont repeupler la zone. ʻEita teie faʻaʻereraʻa i te mau pāhua e ravehia i te mau vāhi atoʻa, i roto noa rā i te mau tuhaʻa i rāhuihia. ʻUa tāmatahia e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa, e tuʻuhia teie nei mau pāhua, e tō mātou hoʻi ia hoa iti, e nō te tuʻu terā mau vāhi tei rāhuihia, ʻeita paʻi te taʻata haere e ʻoti. Terā, te tahi hōʻē piʻiraʻa nā mātou i te huiraʻatira. Nō te mea e ʻite ʻoutou ʻua tuʻuhia terā mau pāhua, tauturu mai, tauturu mai ʻia ʻaere tā tātou pāhua, nō ʻoutou, e nō tō rātou uʻi i muri mai. ʻĀreʻa te parau nō te rāhui iho, ʻa maha matahiti i teie nei te haʻamauraʻahia. Piti mahana tei faʻanahohia nō te ʻite mata roa raʻa te maitaʻi o te rāhui. Te 13 e te 28 nō Fepuare i topa aʻe nei, nā mahana faʻataʻahia nō te tautai. I te hiʻoraʻa ʻāmui, tē faʻatura nei te taʻata i te rāhui. Teie rā, te vaivai riʻi noa ra vetahi, e ʻore e faʻatura nei. Tē faʻaara mai ra ē, e haʻapaʻarihia te mau faʻatureraʻa. I ʻō, e ʻere mea paraparau noa, i ʻō, ʻia roaʻahia ʻō, e tei roto mātou i te faʻanahoraʻa, e harurohia tā ʻoe mau mauhaʻa tāʻia. E harurohia te mau ʻohipa tā ʻoe, faʻaʻofaʻofa hoʻi ʻoe i te utuʻa nāna iho, ʻua ʻite mātou mai te haro, ʻaita rā ʻoe, ʻua faʻaarahia. I mua i te faʻatura ʻore raʻa o te tahi, tē haʻamata ra te nūnaʻa i te haraʻoʻo. Il y a un peu un grand coup de gueule de la plupart. Tē vai nei hoʻi vetahi e riri ra, rātou iho ā e faʻatura nei te rāhui. Tē vai nei te hōʻē tuhaʻa riʻi, e ʻore roa e faʻatura roa ra. Maha matahiti i muri mai, ʻaita e tauiraʻa, faʻaineine rā mātou te tahi mau arataʻiraʻa. Teie mahana, tē faʻaara noa ra mātou. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on prévient encore. Tē tiʻaturi tātou, i mua i teie ʻōpuaraʻa e faʻaʻere i te mau pāhua i Papara, e faʻatura mai te nūnaʻa, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. ʻOia, tītauhia e faʻatura, ʻia ʻore, e utuʻa iho ā ia ā tō muri mai. Haʻafaufaʻa faʻahou i te parau nō te taofe i te fenua nei, te ʻōpuaraʻa teie e ferurihia mai e Laurent Jacquemin, hau riʻi i te tauatini ʻohi tāna i faʻatupu, e ʻo tāna e ʻatuʻatu mai te ʻa tau matahiti i teie nei, e ʻo tāna atoʻa e faʻaineine ra e tanu roa i roto i te repo, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Merete Atohu. 1200 ʻohi taofe tā Laurent Jacquemin e tanu nei mai te monirē mai ā. E mau tumu teie ʻatuʻatuhia e te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu, hōʻē matahiti te maoro teie nei. E maha rātou mai iā Laurent, tē tāmatamata nei te tanu i te mau tumu taofe ʻāpī. À la base, à Tahiti, on a déjà deux variétés. E piti iho tumu taofe i vai aʻena i te fenua, e piti rā ʻo tei ʻāfaʻihia mai. I te parauraʻa, mea māʻa aʻe teie, pāutuutu atoʻa, e rau atoʻa te maitaʻi. Tīaʻi ia mātou e piti aʻe matahiti nō te haʻapāpū roa atu i te reira. ʻUa rau te mau fifi tā teie mau fatu faʻaʻapu taofe e nehenehe e roʻohia. Mai te manumanu scolyte e te huru atoʻa ia o te reva i te fenua. Tē vai ra hoʻi te pāpū ʻore, te fifi e nehenehe e tupu, terā atoʻa te huru o te hōʻē ʻōpuaraʻa mai teie te huru. Pēnei aʻe, ʻaita i manuia, ʻaita teie mau tumu e mātau i te huru o te reva i Pōrīnetia. I niʻa i te pāpaʻi, e manuia te reira, terā rā, ʻaita e nehenehe e haʻapāpū roa. I te matahiti 60, e 80 tane tei roaʻa i te faʻahotu i niʻa i te hōʻē faʻaʻapu, 150 tā te rahi. Teie mahana, e 2.3 tane noa i te matahiti tuhaʻa pae. Le café pousse en zone tropicale, donc on est E tupu te taofe i roto i te ārea rēni ʻApa Toʻerau e te rēni Rua Paʻapaʻa. Tano maitaʻi te reira tātou. I Tahiti iti, mea au roa atu nō te tanu i te taofe. ʻUa au atoʻa te tumu taofe i te toʻetoʻe. Nō reira, mea au atoʻa nōna i te tuhaʻa pae, Rotorua nei. Toʻetoʻe atoʻa i ʻō. Mea au roa nōna tō tātou fenua. E tupu atoʻa ʻōna i te fenua Matuita. On a même du café des Marquises. ʻUa ani te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu i te mau fatu faʻaʻapu taofe e ʻia tāpaʻo maitaʻi te nuʻuraʻa o te hoturaʻa o nā tumu taofe ʻāpī e piti, te Marselisa e te Star Maya. I muri i tō mātou hōroʻa tāmoni-ʻore-hia i teie mau tumu taofe, ʻua ani mātou i te fatu faʻaʻapu taofe e tāpaʻopaʻo i te huru o te tupuraʻa o teie mau tumu. ʻIa nehenehe mātou e tāpaʻo i te mau taʻaʻēraʻa o teie mau huru tumu, ʻia nehenehe atoʻa mātou e hiʻo te taime hoturaʻa o te tumu taofe. taofe, taʻa ʻē noa atu te huru o te reva i te fenua. Hinaʻaro mātou e hiʻo te huru o te tumu ʻia paʻari anaʻe mai. Je pense qu'il y a vraiment I tōʻu manaʻo, nehenehe e faʻahotu faʻahou ā te taofe i tō tātou fenua, nō te pae atoʻa o te faufaʻa moni. I te matahiti 2026, e taʻahia atu ai te fāito taofe i roaʻa i te faʻahotu. Mai iā Laurent Jacquemin, e toru atoʻa fatu faʻaʻapu taofe tē tāmatamata nei i teie ʻōpuaraʻa, hōʻē i Rimatara, hōʻē i Rurutu, e hōʻē atoʻa i Tahiti nei. E teie faʻaararaʻa nō roto mai i te tōmite Miss Dragon, e iritihia te tāpaʻoraʻa iʻoa nō te mau pōtiʻi e hinaʻaro ra e tītau i teie tiʻaraʻa purotu nō te nūnaʻa taina, i teie mahana 55 nō Māti i te hora 5 i te ahiahi, te reira i te fare tūʻaro AS Dragon i Pīraʻe ra. Tītauhia mai ra te mau tamāhine mai te fāito 18 tae atu 26 matahiti, e tupu te tītiʻaraʻa mātāmua i te mahana māʻa 8 nō tiunu, nā vai e mono atu ia Hereti Auk i te 15 nō tiunu tātou e pāpū ai, inaha e tupu teie māʻitiraʻa purotu Miss Dragon i te 15 nō tiunu i roto i te ʻāua a Tiare nō te ʻoire nō Papeʻete. Pau tātou i teie nei i Raʻiātea i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raromataʻi, inaha hōʻē tataʻuraʻa o tei faʻanahohia nā te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei, tataʻuraʻa nō te faʻaineine i teie mau piahi, i niʻa i te parau nō te paturaʻa i tā rātou iho taiete, nāhea ʻia faʻanaho, e nāhea ʻia mātutu anaʻe i te faufaʻa, ʻua fārerei-roa-hia atu rātou e Roni Moffat, terā mai mau haʻapāpūraʻa. Toru piha haʻapiʻiraʻa teitei nō Uturoa tei ō i roto i teie tataʻuraʻa, 50 tiʻahapa piahi o tei haʻapūpūhia, ʻia nehenehe te tahi e te tahi e ʻaitau i tōna manaʻo, tōna ʻite, tōna ʻaravihi, nō te patu i te hōʻē taiete, te fā mātāmua o teie tataʻuraʻa. Oui, effectivement, nous avons un E parau mau tē vai nei te ʻōpuaraʻa tā mātou i niʻa i te natireva, ʻoia te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro e faʻafārerei i te taʻata faʻaʻapu e te hoani. L'agriculteur et le consommateur final. Ils sont partis sur l'idée de créer un atelier de Te ʻōpuaraʻa, e faʻatupu i te hōʻē pū hāmaniraʻa māʻa i te pūai, i niʻa iho ā rā i te ʻumara pūtete, ʻoia te hāmaniraʻa i te frite, hāmani i te ʻumara puehu, e tuʻu atoʻa i te ʻumara i roto i te pūtē iritihia te mataʻi. Et même de le placer en sous vide. Nō te parau o te mau ʻōpuaraʻa e ʻite e pau, te pae o te faufaʻa te mea ʻohipa rahi roa aʻe e tuatāpapa. C'est plutôt Nō te parau iho ā rā o te fereti, nō te ātea o Tupuaʻi i te ʻoire pū o Tahiti, te hoʻoraʻa i te mau tauihaʻa rau, e te vāhi ʻohiparaʻa atoʻa. Du local. Te vāhi fifi, ʻaita mātou e mātau i te taʻatoʻaraʻa o te feiā faʻaʻapu. ʻAuaʻe te tauturu o te tahi mau fatu taiete, tei ʻāmui roa mai nō te ʻōpere i tō rātou ʻite, e taui atoʻa i niʻa i te mau fifi rau o tā rātou iho i fārerei. Te mahana, haere mai mātou mea nō tauturu ia rātou, nō te hōroʻa te tahi ʻite, te tahi haʻamāramarama, nō te mea, ʻua rave mātou te ʻohipa, ʻua rave mātou terā haereraʻa, e ʻere mea ʻōhie, e mea huru paʻari atoʻa. Te pūʻohuraʻa o teie faʻanahoraʻa, te hohoraʻa ia i teie rahiraʻa ʻōpuaraʻa i mua i te hōʻē tōmite hiʻopoʻa, toru ʻōpuaraʻa o tei haʻamāuruuruhia, te ʻōpuaraʻa tāviri ʻumara pūtete, tei haru mai te rē mātāmua, ʻōpuaraʻa nō te hāmani i te māʻa puehu, te purée, nā reira atoʻa te frite, te chips, e nā te ito mahana e faʻatere i te mau mātini o te iteite. E nō te faʻaʻoperaʻa i teie veʻa nā tātou i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō, ʻua tupu te haʻutiraʻa i rotopū i te pōpō nō Pīraʻe e te pōpō nō Faʻaʻā, nō te faʻaō atu ia i roto i te haruraʻa ʻaito OFC, ʻua haʻamata te tuhaʻa mātāmua inanahi nei, i niʻa i te tahua nō Pater, ʻua ʻai faito noa te rē a nā pupu e piti, 1 rē nā Pīraʻe, 1 rē nā Faʻaʻā. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Vetea Teraʻi, taʻata faʻaineine nō te pōpō nō Pīraʻe, uiuihia tōna mau manaʻo e Olivier Huc. ʻOia, i teie pō, terā rā, ʻaita manuia, e tīaʻi hoʻi e tātou mahana pae nō te taʻa atu ē, ʻo vai te pupu e manuia mai. Te reira, e tāmata mātou i te ʻimi te rāveʻa nō te upoʻotiʻa mai. E tōʻu manaʻo, teie nei te hinaʻaro, te pupu e hinaʻaro pūai roa e mahana pae, e manuia mai ʻōna i te tataʻuraʻa. Terā e faʻaū faʻahou nā pupu e piti ā pō mahana pae i niʻa i te tahua nō Pater, e haʻutiraʻa faʻahoʻi teie, haʻamata i te hora 8 i te pō, e te pupu e upoʻotiʻa mai e ō atu ʻoia i roto i te haruraʻa ʻaito OFC i te ʻāvaʻe mē, i muri i tātou nei, fārereiraʻa teie e tupu i te fenua nei. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa, mai te mātauhia i te mau pō atoʻa i roto noa maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni haʻamoʻahia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, mai te peu tē tāmāʻa ra tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.